Ninguém na eita happy, não trabalho na satisfação de comunidade, a sabienda por tecnologia para avançar e nós também aí a nós, aqui pouco anha, com os plantadores aqui, via de rabat, mener cova, batendo caba, o nosso trabalho vinte rabat. Então, com mener cova da pensa, como cidadão humilde, que se pergunta, com a pensa, com a raça, com os trajadores, com os trajadores, por companhia, com manhã que eu tenho, não tem coisa raça para nada. Okay. Sicuro no? Ok. Bom. Es una pregunta más ya válido, entonces si vos sacas desarrollo tecnológico, te vas adelante, a vos adelantar, vos tienes que planificar eso. Entonces, no importa así, que si vos sabes que cierto funciona, te va a cambiar. Entonces, te vas a deber, ese hay lo que prescribí también, para vos dar y traer información para por cambiar. De contenido de trabajo para no quedar en trabajo y pues, haciendo otro trabajo. Lo cual tecnología te trece con movilidad de trabajadores a vida grande. Entonces, como tengo, lo que vos estudias ahora no necesariamente te conecta para ir a tener una pensión, vos tengo que quedar adaptado. Entonces, si una compañía tecnológica siempre tiene un school en la compañía para adaptar mucho. Entonces, nos, e te as a serra su scol, a vende su scol quel tributo. Non le vende quel tributo, verdad. L'amore no. Che men, in verdad, è desarrollo tecnologico. Riva a livello mondiale, in ailo, non ti esplicavo, che potevo adelantare, mira, ta combo, ta handle, che cosa. Come si deve visione? Anto, si, ta sina, con la 2013, boquita para de tres viajes, boquita más que 100 gente, entonces vos no vas a preparar, está como te vas a handle, está vos manejo, está malo, está de acuerdo que manejo me esté adaptar su mes a la tecnología, mes con que trabajador está adaptar su mes. Lo cual sí me por garantizar que tecnología jamás y nunca lo vaya a hacer, Leo, para reemplazar sí, sí, completamente la labor de gente, para sobra. Tecnología también está dor de gente está ser trabajar. Ah, me debes andar ahora. Si bien robo, gente está comenzando a echar robo. Correcto. Claro. Entonces, siempre, antes de ir, ahora bolesa, ahora aquí hay lo, adelante una comisión de más que 30 expertos para ver con el trabajo lo está dentro de 30 años, pero está planificado, tengo planificado, no importa si no. Passò, non importa se non puoi planificare, o puoi chiedere, quindi Miami ti va a convini. Anto, non importa se non puoi tecnologia sviluppando, anche se puoi avere 5 gerenti di sviluppo tecnologico, quindi mi sei meno lavoro, però chiedo con 5 gerenti. Anto, tecnologia anche ti facilita certe cose, planificare, ti vai con mi planificare, se ti significa manejo. Manejo y manejo está visa como está que es una gana anto invertir en tecnología nuevo anto para nuestro teléfono para nuestra comunicación mira más moderno anto tecnología está solo para trabajo cae que nanta sale otro tipo de trabajo como por adaptar o trabajador en cune que men en verdad así esta a nivel mundial es discusión ante, pero vos tengo que buscar solución. Entonces busca solución, no está, hasta, mira, mira qué cosa va adelante, me quita una cantidad de gente. Pasó, es trabajo ante, si vos pisame, que vestir cova el buraco, entonces vos no tienes tecnología para cobre, está gente mestre cova. Ahora aquí vos qué haces, quite gente, para vos buscar un contratista, para vos pagar un doriado dos placas. Entonces ahora vos analizar tecnología, vos tenés que ver, aquí qué trabajo, cuál queda,
con non sta adatta e trabo e con non sta adatta e trado passe sì. Un trabajador me está multiparticipante de diferente desarrollo, pensé me está formación. Entonces lo cual señora avisa con nuestra forma, nuestra dona de tal forma que si tecnología va y cambia cierto tecnología, significa que abo también me se cambia el trabajador para poder adaptar a su vez. Sí. Pero señor Cova, si me mire el panorama, retiro de acá dentro de diferentes sectores y es alternativa que guardo vender con el Salvador de Salvador Sol, Guandón Zerón, aparentemente también está bajo de un lupa negativo. Claro, está bajo de lupa negativo, pero sobre a trove no está así, no está así en no está el trove. Entonces, ese es el problema. Es cosa de Guandón Zerón, está imposible, entonces, no está de estate en ayer y mañana, no está de estate en la trove, está imposible para comprender que vos te vas a negociar un proyecto de visa 3.000 millones de dólares, entonces, la participación, vos no sabes preciso de quién, de quién, vos no haces un análisis. Se me nerco te pensaba que tiene sangre, tiene sangre. Ahora a mí, of abo, voy a comprar un auto para 30.000 florín. Voy a tener que ir al banco, que voy a slipnar, para no tener garantía, que voy a tener entrada. Si voy a tener casa, no tengo un trabajo, si voy a tener hipoteca, voy a no tener, si voy a mamá, no tengo sangre, voy a tener que poner garantía. También voy a tener que poner un colateral, lo que no te llamé, de 12.000 florín para un auto que de facto que me van a poner tu garantía. Que me antes de ir, vos me estás sano, si vos me estás sano, vos te vas a invertir 2-3 millones en el Corso. Entonces, a mí me estoy apuntando a mi amigo, de una cosa que. Pero con la selecta, Guandón Zerón. ¿Cuál es el tamaño? Ahora que está saliendo, pues lo cual pasa. A mí también me depende. Sí, pero también me depende. ¿Qué pasa? Ahora. Más cuando no ponemos un bando, nada. Pues nada que se invitan para cierta cosa. Ahora sindicato, nada. A mí reclamar, es manera de funcionar. A mí no te queda quieto. Para sobre mi de un cosa. A mí te en el nombre de trabajador, en el nombre de sindicato, nada. Papia, mi te puntra. Ora mi te mira cu cos tanta sosos de a mensaje di nada mi te puntravo, te con e cose te con e coi te vai. Anto si mi senti cu bon che mi sami, bon, mi te comincia a reclamar. No se reclama se camene este presidente ban sinta na mesa. Che tempi, da ben vai ben. Ben vai ben. Reclamé, pisa. Después está tiene una acción sindical, vamos a participar, eso está mi trabajo, está sí, claro. Mi pasión para la justicia social, si me ayuda a traducir, me ayuda a traducir de isla, para colmo, para accionar para un cosa que no quiera así, separar refinería fuera de Boca, fuera de Belumbay, que no se está de acuerdo, no se llega a un acuerdo que el mismo ministro White manda. De la reunión, no se dice, no, me dice Papia, Riva y Coiguando. ¿Entiende cuando hay? No. Riva MPD. Ahora que la huelga acaba, no está invitado para nada. Invitación no también para participación. Não está violando a representação? Não está violando a representação. O PC, o sindicato, não escreveu uma carta decente. Anto punta, não está aqui com nós a reunir. Anto, e agora nós temos uma carta bem que me atende, assunto de Guangdong Zhengrong. Nós temos riba papel. Riba ordem do ministro presidente a ser preparar e negociar dor de duas pessoas. O ministro presidente con el presidente de MDPT junto con el presidente de la compañía Guangdong Zhengrong. Bueno, no está el tiempo, está Ben Whiteman, señor Werner Willis y presidente Binyan Cheng. Ahora, con tres gente por atender un proyecto muy grande, así na grande. Entonces, a mí no te comprende con cosas a suceder. Entonces, de nuevo, estaba inscrito en su due diligence. Después está puntranán, conta para que due diligence, dice para 80%, está claro de este resultado, a lo menos está inda, bueno, está ahí, aquí está aquí. No se pone, está en altura, no dice, a ver, PUFC abre y llama, está, no se va, está, no se explica, que ninguno puede decir que no sabe.
Però io sapone tur e menest president anche da te. Pro me nostra papia cu minister Whiteman bisse anto después bene il signor Cuiman sa pidi reunion explique de sua bin mener pizzas tambe e de sua bin mener ja rugen a tambe no sa explique perché autoridad e gruppo eating e gruppo eta un eta eta un multidisciplinare eta un team di governo anto eta cae direttamente bau di governo del caso che di minister presidente anto nam tampoco a mi te sicuravo con nessuno di noi non di team multidisciplinari tan altura con le cose a bai ante coi no por e compa e refineria ta un refineria di nostur e ti interesse sumamente grandi che men bom este assie minta bisa cultur come da no tin cosco bo tingu tene pa dem però e processo me ste ta trasparente almeno gobiano mi da garantisavo che ti ye ministro cu abisa dal bai na no mira ningun sto 50 milioni a cuore promengo a ma comprende na bisa cu na inverti na inverti 50 milioni in todo caso MDPT no no sata na Kiko e la serga sta e i si la ser inverti sa nunda a mi ta res un cosa che rato camino cu ex primer ministro Maria Libere Peters ta bisa cu primer ministro Ivar Asas acercan acerca sua persona no novembro de 2013 para formar parte de equipo de pessoas em diferentes especializações para, entre outros, preparar para negociar um contrato novo para nossa refinaria e terminal na Belém Bay. De tal forma que o contrato novo trouxe diferentes benefícios para nosso país. E encargo estava a inserir duas coisas. Então, pensa, entra mais passo não, para modernizar a refinaria e assim, está cumprindo com normas modernas relacionadas com o meio ambiente. Também o decreto de governo a instruir com o ministro busca um mais partner estratégico relacionado com investimento quantioso como se faz. Isso é correto. Isso é correto. Então, isso aí estava a intenção de Suez Abidi de golpe para Turende um firma de um mal com intenção de Suez firma um heads of agreement e depois de Jay afirma um addendum com a cambia e meta não solamente modernização, mas faz uma investigação mira se o povo vem com uma refineria nova. Então, significa que o escopo vira mais grande, então, entretanto, a pone, a escorre, então, se, em todo caso, a mim não sabe qual vai a escorre, generando o Wanda Onzaro, e logo a mais pergunta, passò si Bobby Sami che tiene tanto interesse a me come negoziador, da bisogno mara bin hopi. Passò entre mas hopi mi bin, mas mi por negociar e saca di un saca di otro pa buon è mio deal, passò è hecho ta cu el state na bisa cu mester bini ta a base di un decision unanime di staten all'anta e commission multidisciplinario per arrivare a un refineria, per mantenere la refineria una cosa solo, quando sturte di acquerno, mantenere di tal forma che tu una refineria limpi, anche con di migliore condizione. Per sopra non sturte di acquerno, metà metà del team negoziatore di 85. Ma vai sì, sì, sì. Ma vai bene? Sicuro. Da 85 metà metà del anto tambe nosa haya nos mesku lomba cande muraya no 85 shella bai anto bomestera promeku prome di ottobre di 85 bomestera ye ki potasse ku refineria na nave pa un florin anto inanga negocia ku pe defesa a base di sei sindicato na pd pa nan propone pa mi da dene timi na papia na reunisce te ora largo ku Ivar. Passo a gente non gusta il sindicalismo, tanto il sindicalismo mesterta per poter rappresentare la tragadona. E non scogliamo che mi copio, non accettei, ma garantisano che ora mi tengo a minuto e è interesse di tragadona. Anto e ora all'anta e timi da traga dei suoi vini e desarrollano per me che i vari asciugano. Un po' metti un Santa Rosa, un Santa Rosa un momento, una domanda.
quem está bopal, quem está decidir, é comissão, é salário, como que é mesmo? Ma che era da quando non ero andato a invitare a Cina? Ma era da RDCA da paga, papà. Buona, e sei tambe, ma appunto, tanto mi tengo in contesta e Stati mi stanno in contesta, da chi ha paga tu le viaggi di vai Cina, Bimbek, Wack. Mi dà mai la presentazione, a me non vai Cina. Non si va in presentazione come sindicato, no? Mi non sta che vai Cina, adesso mi non gusta e così paese mi sa o vai tal cammina. Anto después nos hay presentación na Renaissance, na presentar un presentación magnífico. Anteri, ma papi che cinese ande mi sa mi ta chi ta mi opinione, mi maniera bos na presente. Hasta tu gutu bi truta, tu costa in cade onto. Per te sei de problema, il problema ta ora bo presentar un cos, bo mestre demostrami se bo può handle tecnicamente, bo può handle finanziariamente, perché se no non sto papiando di fantasia, e paese che non mestre in fantasia. E refineria, no? Ta otro mañan e tincusera, ta final di 2019. E contratto te cava. Di altra banda, non si queda con contatto con Venezuela. Ma sopra Venezuela, tenan seca di noi e tiene riserva petrolero più grande nel mondo, confirma. Che me sia, non si queda, altra tabini, e petrolio di Venezuela e tabini. Anto, non si queda con. Historicamente, nós temos relação e situação na Venezuela não está bom, então nós temos a conta handle. Então, a palavra de um mau promete com a Venezuela, que nós vamos ser juntos, vamos para nós ser um partner estratégico que tem um que tem 360. Que tem um que tem dono de lugar que nós, outro que por operar, outro que tem que ser... Tripartida. Essa é a ideia. Vamos para a Santa Rosa. Santa Rosa, boa tarde. Danke, boa tarde. Boa tarde, senhora. É revolução, me recebi um pastor. Sim, boa tarde. É revolução, me recebi um pastor para ouro para trabalhar. Roubo alto para trepar. Amanhã que eu escrevi, para ter um trepar, roubo alto para comer e pan. Ma tu vuoi che sta tu riempi per la casa, tu robot tra e come sta, tu robot tra. Ecco mi. Robot, guarda, robot, tu la robot per come fa. Signor Cova, se ti, ora chi, signor Cova, vai back the team. A mi devi sapere che non è un sì, nunca mai sali, nunca mai sali, nunca ne abbiamo bisogno. Ma noi siamo riuniti con tre ministri presidenti e dicono: no, non è che si invitava, il nostro paesoro. Per me, Gemelli, apprendimi lo quale sta salendo a che team. Mi si cambia algo. Ma il signor Cova, il signor Cliff Cristian, il presidente. Signor De Sola. Da Sola, Jaime Da Sola. Sì, da quattro che da più dos nuovo non capito. Dos nuovo non capito. Venere Cristiano e io altro mas. Lo qua mi chiamata, da poi c'è messo un condizionale da mai sigi, si evalua chi che capi passa. No, lo qual un di proposizione, nostra riunione con il ministro, con il governo, sta evaluando il funzionamento, sta facendo un underzoek di... MDPT então, a base de lo qual vai mal, lo qual vai bom, mas tem vira, conta com a minha estrutura, se está queda, conta queda, pero esse corretamente deve ser larga, é só abrir caba com o underzoek e depois todo mundo decisão. Senhor, como você vai conta queda, quem está queda, quem está queda, quando tem seu wrong of. No, sei da, no, mi está papiando de MDPT para lo que está quando tem seu wrong governo. Abisa, ora na mira,
sta saliendo una cla. Allora non si sa che te inda, non sali una cla, è fortalezza finanziaria, il tecnico di compagnia per tuma over, anto chitassi na sul lugar. Per sopra un conto sicuro, te sei mita ens con e, che ora puoi negociare sempre con se ti fallback position. Mm-hmm. Nunca puoi negociare, anto tira tur. Webu den un macuto per sopra, se no buon po' negocia, buon sì, sì. Mestre pone buon mestre con l'uomo accanto in muraglia. Sì. Anto e seita, alcuni si vanno passando a riunire con il governo riunì interno e visto no, mi busca se qualche cosa faia, faia con Venezuela anche, faia con chi è gutta, con il cinese, anto mi stai qua un alternativa con alternativa nanta. Perciò a mi posizione di sindacato nanta hopi clano. Nunca non sta contro nessun compagnia, basta compagnia sta disposto di negociare condizioni mi ho anto garantisa e cupo nan di trabalho e benestare di paese qua bin non sta negociare con lei. Che da onde sale grito, na me se pergunta sne qui. Onde sale grito cu plan A. Quando sono wrong. Plan B, mm. Shell, anto, onde sale grito di Sinta, Binada, Tarremop, Refineria, anto, Bingo, Glinton. No, guac, turco sta ser papià, lo qual den MDPT a palabra, cutin, cuta queda negocia, riva modernizzazione, mm-hmm. Esta dreccia e refineria, pa, e queda cammin de ta, de sua bingo addendum, qua abisa, banda di ce. Sta su un studio, mira si può una refineria nuova, però non nessuna decisione definitiva non c'è. E assunto di Shell, mi tampoco sono sale, in tutto caso, den MDPT, non avordo papia riva Shell at all. Se governo papia da governo mi servisse, no, santo maiano sta attende, perciò e pregunti a essere assidori di differenti membri di Stato di Miami, mi tamme, tante in Stato, ma mi tende, se governo su opinione da acuta, Shell o da altro, secondo me è mandato con nostri, di governo attuale, da mescos, modernizzazione, vacu e studio, ma mira si por bin nuovo si da combini bin un nuovo anto con nostra bai hasiele e seita e mandato cutin mañan da e dia cu ministro presidente mi se contesta pregunta da di stato corretto mañan tardi ministro presidente bai contestature avalancia di pregunta da combini riva e desarrollo di e refineria e problema nan e debilità nan e fortalezza e chico non su queste asi. Perciò al final della cuenta refineria di nostro tour anto de mi concepto si refineria baita un sla economico masha duro pa nostro tour tanifica cu mestre qua chico passa mestre corregi lo quale passa si costan a bai robes però un cota che va para ta chico ta bai hasi pa garantisa e permanenza di refineria a chino corso anto e se no ste por llega no acquario perso e ta combini no amini aba ta combini no stur anto e se PUFC apri e tradonan di isla a iera noci ora no sa duna nan informazione, un gran candidato aveva del PUFC Center, anto e se ita nan deseo. Wak pa e compagnia queda, nos modernise, nos garantisa il cupo di trabalho e benestar finanziario na Corsou, pa Corsou, pa Yu Corsou. Ya, ultima palavra, non da papia, dormi da espera, cu nos realizar cu si verdade bota queda bibiri pa paese aqui, bo no po neglisha e oportunidade, cu ti nos dilante aqui, o mirando e 2019 e nos mestere e ganar un bom Decisione, un buon deal. Así la mia città. E noi non mettiamo in cano un mese. Anche se mi ti miedi, e mi stava da 1985, tamme di team negoziato, però non può negoziare, non manda a Maraba, con l'ombra canta in muraglia, per sopra, e Shell, se ti vai di a promedio ottobre, buon team. Anche se non refineria, anche se non può negoziare. De facto, chi con una pidi basta non bimbo ta tuma. Yes. Ora che la situazione stava, mi spero che non cambia, che può dire un cos, mi ho. Perciò la refineria sta nos cos, significa che se sta nos cos, non si sa benestar, non solamente per il trabajador, ma anche per la comunità di Corsò. Claro, claro, claro.
ma è andato via interessante per lo stende, ma tende di un figlio di un parlamentare, io visto che caso sicuro, signor Renato, non contesta, hopi di pregunta non contesta, le dona un time out, un tempo trove, ma so, weekend che ti copia, vai sera conosci con il gabinete Mark Rutte, insolito trove. Ria, ta sta che nós temos um stop uma política, politiqueria. Quer dizer, saca um tique política, foi de situação aqui. O futuro de gente, gente que tem família para criar, casa para pagar. Claro. Tá bom futuro. 10 mil e pico gente segura um dói de da comer um dói de refinaria. Não pega, não gosta. Quando não gosta como visa strip bodje weg. Ah, importante. Non si è arrivato finale, un shot di Bajer, danke al comandante Errol Kova. Danke per l'invitazione e un saluto a Natur Televidente, è un piacere. Corretto. Sean, non si è arrivato finale, mi spero che abbia un po' di informazione, un po' di copa di Ricky, ma è andato che è un dia importante per sombra, bomba possibile e desarrollo. E Kiko, primo ministro di Regenerato, lo contestato in Parlamento con la direzione che lo vai, è importante. Minta spera. Não tem nenhuma politicaria mais para alargar a coisa aqui, para sombra. Não está passando dias dois, cara. Uma hora traz dias dois também, cara. Não está lá. Então, cara, foi tempo de deputado de tempo, aquele então de energia, eu fui dar lá. Então, cara, Miami, não é uma conversação com ele. Então, um dia tem coisa dona, que está sentado, 85, um com. Cu era al cofo na guitar e dico bo santa lad bo sabe sera abri cu mi san studia e contratta e cava per preparare per 2019 e te che cosa importante corretto di parte di Rosa Joe Martina da me Francis Martina Turcos bon cuida pulpo ma adesso io sto conversando con Norman Serfoas con Norman Martina interessante programma Ministero Pubblico.